Astronautas con Kiren Miret. ¿A qué equipo perteneces? ¿A los que siempre recuerdan sus sueños y son capaces de contarlos completitos al día siguiente? ¿O de los que, por el contrario, nunca se acuerdan de nada de nada? ¿Has soñado que te caes justo cuando te estás quedando dormido? Muchos otros mamíferos parecen tener estos mismos sueños. Algunos psicólogos creen que viene del miedo de nuestros ancestros de caerse de los árboles durante la noche. ¿Te ha pasado? Y ya que hablamos de los sueños, ¿eres de los que roncan o de los que no? ¿Sabías que para quienes duermen mal de manera recurrente, se inventaron unos lugares especiales llamados clínicas del sueño, donde uno va con su pijama, se mete a la cama y pues eso, duerme? Sí, duerme mientras una cámara lo graba. Varios aparatos le miden la respiración, el ritmo cardíaco, la temperatura corporal y detectan, entre otras cosas, los ronquidos, la tensión muscular y de la mandíbula, si los dientes rechinan, si se mueven las piernas, los brazos, si se habla o se camina dormido, o si la expresión de la cara es de dolor, de angustia o de miedo. Y si hablamos de miedo, ¿sabías que a veces las pesadillas tienen un lado creativo? Elias Howe, el inventor de la máquina de coser, dijo que su inspiración fue una pesadilla en la que unos caníbales lo atacaban con lanzas que se veían exactamente como la aguja que hacía falta para que funcionara el aparato. Así que ya sabes, la próxima vez que tengas una pesadilla, trata de verlo por el lado amable. Quizás inventas la siguiente máquina de coser. O quién sabe, un nuevo sabor de helado. No suena mal, ¿no?